Omurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Manchumurelia Undizi TV ni mambiendengia ime yomoroberi obwensa kia wakirebuya andonsi ase otutengerete boka soa ime yomoroberi obwensa kia nilitukoli omwelio asomotienyi ogatano na kabero mwaka wechiribubere nemerongo ebere nanye ase igo manchumurelia Undizi TV walibonsi muabwate birenga au manyanga ebiri chingaki nkobanyora chire ase igo wenrete mobe mugo kyamuka kigimana kwene kinga mwabeire mokogendera na magimaino na boyokirania ebirenga bino ase obogima chitariki nemerongo etatu nemo omutienyi ogatano na kabere omwaka bwechirubere nemerongo ebere nainye amashabiki kurwase county ya Kisii kitutu chache south kitutu chache north ensemeria machoge chache machoge borabu nyalibali masaba nyalibali chache bonchali bubasi south mugirango mwensi nkubali bene mo baswa ime yomoroberio obwensa ke county Nyamira ebunge ya borabu kitutu masaba west mugirango north mugirango mwensi soa ime yomoroberio obwensa kya amashabiki tukuruase chinsemo chireisiko yorogongo rwagusi ntubwate county area ya Migori Homa Bay Narok county ya Nakuru Murang'a Mombasa na boigo omochi omonene bwense yaitwa ya Kenya Nairobi mwensi soa ime yomoroberio obwensa kya to kwambuka wika ase chinsemo chiria busa chinse chiria Changumbu nigo omwanchumurelia Undizi TV tukumirana nere Kennedy Gisemba oyore lishabikirito enamba moyo twakilisha ase enchira yabene asomochia olia o Dallas Texas oboigonto bwate Alvis Omboto oyore lishabikirito boigo kurwase chinsemo chorogongo oruo enseria ya Canada Shem Keburi toika ase ensemo bosoro kongorolia rwa Middle East ndobwate babo Dolphin Murawa siri muko mwensi soa ime yomoroberio bwensa kia ase imambi ya abono ase koleni matenga inwe niko mwendete kwe bene ase ogotimoka mwabere mukurwa ase bibago nabo igowikirana ase chinka chino kolende ime yomoroberio bwensa kia no tokoba tokumanya ase entunda entangani ayabere egago ateka bali baberenge ase emiremo botuko ekanyalikananga mobeti mokurigelia amangana amajia ime yomorobere bwensakya ntobwate ensemo entangani astokobatuko wamanya ayaenrete ime na isiko yorogongo rwagusi entunda ya kaberta batoswa ase amagazeti entunda ya gatatu notokobatugo sanga nabageni baito ase enchira ya abene ase litukulia lero turabe tugosanga numwaziri otenete obolemi obotugi naboigo oborubi bwechinsu Alice Manoti oyoraba ikirana ase studio mambi yabono na gusanga 90 anemono ayandrete ime county area Nyamira miroberikie babegete ase ogosira omoremi ase umanjumaro ndizetibu na botambe kikoibulerio giria beroswa ase mbeo manyanga omoroberio bwensakia obeire gogo chaka ritanengoro kwa Job Maangi no koneka chibichechi boigo na Mariogi abera wekera ase nchera yowekera no Nabigal Nyanchama askwendo mwanchumaro Undizi TV unabotambe tutaraba toko chaka nigo tokoba tokurilia lingana lienya lingana liko bali otwagacha nago tokinia asemambya bantu raba tokosoma kurwa sigitabu kyaba korosai isato obosoma kwaye ni berote banga rengerelia Monchumurelia Undizi TV ogosoma goitoni okora gokorwa segetabu kyabakorosai inye ogosoma kwaye ibere otebanga mogendere nugosaba morende ase koroko na koiranerelia nga mbuya mono yabetebanga abakorosai inye ogosoma kwaye ibere tebanga mogendere nugosaba morende ase koroko no kuiranererea nga mbuya mono
ebukia bero tosaba gegotumanya omonchi munezi no igotwa esege tunga ntobwendrete tobe tokogenderera ase ogosaba tobe tokorenda na kuirania mbuya mono ase ne bwendrete kera chingaki tobe nabanto tukwirana irinya sae mbuya mono nabanto togosaba ogosaba nakwo ekerwanererio kyomo Kristo okosaba na kukorabe gogokonya kubwa no namatemwa wanchimurelia Ondizi TV korucho sokoro cheito ngosaba chialingi kinyasaye au lakini kolende balibe bokwegena kwege Kristo barobuni gotokoba togosabanga tobe togosaba nyasaye chinga kichionsi ase ingincho nere obwate okobwa nere oranyare gotobwira ase ande onsi alia tokoba togo etera kuno kosoma gwite imambi ya abono askonde buna botambe lituko liria abusirituko ria etichiga tongora mulika torobo mangana arengete chisemi ase nimatinga aborokigwa bange babere bakobunga chiskuru abange ninka bale aborokya boigo bali konyo wao togereri chisteas ko maminga kongo korwa korwa ase flori ntangani oseli rongoli tangani rongoli akabeli rongoli atatu bo chance ni matenga rero ningo mure ase usinga kichabono abange babeire bakubunga kulende mbaro bandete kubunga matenga eskurio mwali kubungira bibunge lituko lidia era bigosieka lituko lia ijuma asiga bange marete gusika sika chiskuru ase kolente kubaganeria omotimoko omuyachinga kichabono chire asogotimoka sinyencho ni maita aborokigwa ose aborokia bichiskuru chiria ane mono chiri chikonyoranga bakoboka chinsa chia mambi bagenda bagosoma bose gosomia nigo bautora chinga kichire chinkonkurende chinga kichabono nere bya babakereri bagalia bene ase ogotimoka na baiboli nainwe abana kibachire nkagari naje abana babaike ange abana baligyango komanyanga chimbwa chiabonga kichire nebwendrete nga chinga kichiri gosaba no ene no mochimo gokorwa semeremo ose elive tigebe chinga kichiri abana baraserusa no talesinga kwabere konyoranga no bwate emechando ende yabeteri busingana oborweba bero kubeteri bego ndo somotiboko nebwendrete liria ore ase bose chinga kichiri abana babero kubunge eskuru kwabo gosaba matukabere no ene litukeli mukuru asemeremo abana litukeli turi korunka kwabera na abana aba kwanya kubaligire linga chimbwa chiabo nga kichire na bora tokenga omwana ogo negara chite skuru nigalengo omwana omuya kolende bono nonya ninjira akuiranireria omwana oyo ekerukwa achite skuru ekerukwa ali kumutumeduka nigaga chire awira na sechiteka chire chinge omwana oyo nenyaruka oikire ekirasi geikome bose form 2 bono kumutumeduka obagagotebana kanya agachire nechitaeka 30 bono chakire gocha nechitaeka bose okora chinsa ibere chingiba uno moiboli amangana bonana amakama kena arokurarigiringa omwana oyo ne chimbwa chiaye mbuya chire boronge ase igo nebwendrete obe goko ene kinga kwabeire gokunya kumurekero omwana ogo nga kichimbwa chiachire onyine omwana omuranere na wora tokenga para gaigana nabo atamangana ndakarakoro obere akonyora omwana agosoka chinza chia mambi oira nabo tuko otari kumubolinga nga yokuru nebanga no gochikogosoria nebwendrete obe gotuhara ekerengo chinsa chia mambi ora konya no niga ora koregasi yankagari kera bore akoregasi nkagari umanya gosoka chinsa chia marogoba ora gosori na endo kogosori kokwa ogosori ne chinga kitakwira negesunte mwana mubekera machiko onyasoka chinsa chire chinsa chinsa usisano na isato chia marogoba na bwendrete abe gakwirana kubwatekana ne chinsa chiroro chinga chire chindonge chinsa ikomiga chinsa ikominemo njiri bobe kutotigo mwana cha chinsa chai chinsa so cha botuko agoso anyomba no mugaka asene wendete omwana we kumubekera amachiko nabo ikone kinga nkumumurekera no ne chisagwe chi abana bali agotara na barabu ase omotimoko yo ase omonju molenze TV abayiboli mwabere mugosegetwa
mube moko ene kinga nkoro to tamuri nabo nkomorekera muri chimbwa chia bana baino ane mono chinga kichi bare ase omutimoko ore omwenge nabo igoko ne kinga abana baito mbali gochose na abana na inu mwabere mugosemi gwanga mubasa gosoa ase chimbwa bose chisagu chitari chingia inyoranga obogimobo tali obwimwibolio obogimobo no bwao ase genchera okomenya ne yengencho kegima ase ngencho asama tukabosio ntukuganitie aje elinde kwene kinga ense itungo yagacha tore ase utubasa gosoa ase chimbwa chitari chingia abana chinyaruka manyanga ekeroko ba gogo swanana bose ekeroko ba gogo soa sobwanchani obego konyoranga kwabere gotereria nawe konyoranga kwabere gokonyora no mwana umumurere goikachi kogendera nemero ne chisemi chiae kuno mwana umunyaruka naye gochiko chandika kigima ase igo nara manyago tebanga yaya ekero monta gotebire gento rochinga kirabe gosereria bugima bwao teba yaya nabo tu abato kubatebinga abana itobote kimoraba ke abana tako ase bintu by'abantu abanene kinga kichabono nebwendete mobe moko banga onye koro mworo kigwa kabebu no mworo kigwa erende esike bwatia amaegeri aliyo kwegu no mwiboli ogo no mworo kia onye kwaitwe emeremo elia yo korera nkabo se homework na ye kabe goko yekora amashabike icho koroshinsemo ngoba kinga bateringa nto batigeti isiko naboko ba gogo sanga naincho kwetera somtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital asense media ya YouTube Ndizi TV News kwetera somtanda ito www.ndizitv ase enchira ya abene nabo igo sanga nintu kubwatikananga nekerenga geito imambi abono nabo igo amangana turabeto gukwana naye ase imambi ya abono askondo mwancho muri Ndizi TV ni otorachiko soa AMSM goikira asamangana amaya ayo beta kwene kigwa rituko leigoro setora beto chakurwa se county Nyamira nigo mugavana we county Nyamira Amos Kimomi nyaribo abete gago kora etarea ye ime yomo chiewe municipality area keroka se abete gago chakia emeroberio yamagendero anemono aso kwene kingango chiko gendere bale gokinia municipality area keroka sabet gakurwa chiranga nabe gakwene kinga obere gago kinia omochie okeroka sekerengo kubwatikananga nigo bakoba bakorwa ebango ere eyeigoro asa tutebangana kwendra go ikirania emeroberio jamagana usabanga abasai anemono balia bekegoligia jenzi komwalingi bagalia bene asengenjo nigabwate emeroberio emiya ase abamenyi be county area ya Nyamira roboti rwabetero kwalenwa nomusaki oito bumangana maya Polycarp Okara ukurubikana nigo kwene kigwa imeyo mochokeroka mwageza weyo mumanye mubwate account manya korubuo ukote te abantu bao muno abana bao gazira nere yo bwate batete yitare Nyamira lakini ile leo okale gazi eira stili nero mo togo kora mwaka yo maboti marete twakachikura nanyara ngobeka tiregento nona mubuza rekanga ki asiburi ebintakora n'ekiburi cyera icyakibeza kiwate resource problems kibeza to twana ujijire kibeza cyeki ase egarame ile neze narebe nyetire keroka ngora atema more akini mora ikia sentagete yongo jakobeka oyo kori chibeze chinyingi orwa mabata onora mapata mangi ikanya kera como wakane bango yo ikinta baire binte mingi auti ta twanja nela tobe kanekati omanyo nebeze yo muchoya koyo omuchoyo iko mwakarane meshara nendo
Mwanchumurulia Ondizi TV no mugavana we county ya Nyamira chinge weta wikira na ase omochi oria okeroka na kurututa amagendro na boigo kuruachira guchia ase abamenyi borogongo orunga nabe gagwikirania amagenderero inkubwatkananga asabe tekotebanga nigo babeire bagokora emirimo ere emiya anemono asokurwa ibango nawe konekinga nachikoendera guikira obokoreria ase ensemeyo na boigo kubasigitanga bachikogendera goikerania obokoreri bwabo buna ebwenderete ase enchira ja bene yokone kinga nonya nensemelia ngochire gokini wakigima no nigo enseme ya karoka to batakoranga asama tuko amaega chibura buru chiaba chiko enekigwa ase ensemeri kubatkananga nengusanano igati ye county ya Kisii county ya Nyamira kolende nengana ya betege kugayanwa nekegambero mage kugayanwa nekegambero na boigo abaraya bamba bete boikaranza amo asto betakoranga obotwereru bwabeire bokwirana kolende nonye nigo mwanchu muri ndingo ni komanyinga nigo enganeye erengete municipality ya Keroka nengana abetege gwetiwa ne bunge ye county ya bunge county ya Nyamira ase babete bagwetya omuswada uyo obete gukuyitabera na Keroka koba municipality ase bono Keroka endrete konyora ogonchereria okonene kigima asengencho nigo ekero omuchi obere gokoba municipality ni ekero obere municipality okoba gokonyora ekerengo ekenene yechibesa yogosira omuchie oyu na kyo betokoranga Keroka bono nechikogendera kigima nabo gemechiria bere koba municipality nigo ekoba gekogenderera ase ekerengo kigoro nabo igo gochia goikirana ase ensemo area bwendete kondo mwanchu muri TV Togo suka bosio ni go ensemo tutikate ase ensemo area ya Keroka ni go emebasuka no yene kigwa bosia beteko ne kigwa lichuko ligoro ase egali ye matatu yabetege gutumana ne chipigipigi ekero yale kominya kigwa ne ambulance engana yaba gekwirira abantu bechipigipigi korobekana na boigo gosamba chitairi ase epara ase balenge nekerenga anemono bose babwate okoge chigwa kubwate kananga nokoge chigwa nege koro ekyo engana bete gego tenenia obosombi ase ensemeyo omodisi sibworogongoruo nabete wikirana na koreta omorembe ase etauni ya Keroka robotro betero kwaleniwa no musakito wamangana ya kurwa ase orogongo orwa kinyalibali masaba na nyalibali chache Mildred Momanyi tigango torarango naralia ya mbete kanekyo kurwa ase ensemo ehyo Ukurubikana nigo kwene kigwa imeyo mochokeroka engakyo mubasukano ene kigwa ase gali ya matatu yatuo machi pigipigi echo chalenge stage ya bombara bale nepara egento kerera omorundi abwe gali yokonyora chingoma egati ya bande aya nigo ene kigwa ekero egali ya ambulance yalenge komnyokya egali yo egento kerera omubasukano yo Kolengana bana boda kurensenseme yoni goba chanera egekorekyo ase omo deputy pace commander arenge gotumeka ambulance komnyokia egali yo egento baine kyabuna obeirega gokora igo ase egekabono twaje korra ambulance gorogoro etangene ko eganera ata yalenge bosibwae gorkuyungi atangene bosio dale kuminyoka sana bono abana kwa sokere kutumanda kidogo hiyo ambulance ya kangi ngala liana tayari rogoro ambulance ya tamata sikuchenge ya bado pia mwenye kumata ali abantu itumba mya sana kuli lero kwa kuliga ambulance ye dimifanya ramu sigana no alime uno musigali alikuminyoka kwa tuanze kweboli ambulance ye kwende tangani ambulance ke kwende kubugolia abantu abarwaire ose ebugoli asichi accident ya beire eyiri ko somubere bono tuwa kumisana tukuli ara kwa nyawalanga ebugoli mo deputy pace okeroka Mode bidikisi Keroka utusumbuire kurumaga matuka mangi sana. Ngendo ya kolekana Keroka kama tumtwanya korara. Kuya korara pire nje kumuki baroire gekomnyokie gari ya piria. Yacha gutotwa maso timogete to koliga chibesi cheito. Bantu babatatu na inu chintere ba chi conductor abanyene chigari.
mware gocha ni mukubate siwege ndekeiga morenga kimoko reko reteri buya yare gutugana bandiri bari kasegariye orembe tocho kwa bantu bari cho kubo spion yimambi ni gobono basaba serikali gosanania na kugayana engane yo twari ngosaba serikali esoime bwatigende ya keroka tonyoro bwene bwaitu abantu mbomyete komandar bolu tegali motareme ne umyete bibiye bono ngojo troste ndebise koro nintu tokwenda koro ono ga chante kide twasisto astokur astoko gen omo DCC wenseme yo Stella Wanyela nigo aikirana asenseme yo ase agikelia egekore ekyo limefanyika hapa asubuhi ya leo. Kwa wale wameumia tunasema pole na tunawaombea afueni haraka. Tuwe watu wa amani. Tunajua malalamishi yenu yamefika na tunaenda kuyashughulikia. Na yale kwamba mmesema kuna watu wameshikwa leo, tunataka tujue ni akina nani. Nitafika pale station watoke. Sawa sawa. nigo ainekiabuna egekore kiongerigo cia koenekigwarinde asagania abananchi abo koenekia omorembe enga kiengane yo egendete kugayanwa ase okorentali chibu likeranu. Mambo ya ambulance kutumika kufukuza magari hivyo sio vizuri, na hiyo ni jambo tunaenda kutatua leo kama security team. Mambo ya roadblock tuko hapa na OCPD. Roadblock ya usiku, roadblock haimaanishi ni ya kunyanyasa watu. Na nyinyi pia mkuwe watu wa kuchunga amani, na mkuwe watu wa kuangalia mambo ya security, na mkuwe watu wa kufuata sheria. Sawa sawa. Tusiseme ati sheria inachunga side moja inanyanyasa ingine. Hii sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma. Na mkuwe watulivu kwa sababu tuko tunaharibu uchumi ya nchi yetu, hata uchumi ya Keroka tukiendelea kufunga barabara. Kuripotania Egetaseni Kian DZTV ile Italiane Mildred Momanyi. Mwanchumurelia Ondizi TV ini ngana bete kwene kigwa kurwa Sorogongo rolia rwa Keroka nemono maega ye ambulance kobanga gekoroka nanga yabete gego tumekwa soko minyokia epigipigi ngana yogo ichani kigima mangana buna atanya kwene kigwa bose koroka na imense ityo ya Kenya ntu tonalitenga koranga chigali cyabanya nyimbo na chiko minyokigali kolende kere ambulance ko minyokindo chinga na mangana atabwenerati kigima koba gago koreka ime na isiko Yorogongo rwagusike ngane nigo bete kwirira kibura buru kinyinge kwene kigwa asenaro chabantu emitandao bakobolia inki kegendrete ase ensemelie ya Keroka kurende nga enengana yogo ichani kigima engana tokogikelia na gusabanga egetambo keroke bwenda tengebe kwirerwa onde bwensi obwate amamocho oliobete gakora egari eria abantu bonse balenge ase ensemelie kwene kinga babere bako ene kinga egekole kebere koba babakwirerwa egetambo kerio egetindi togoska bosyo nigo abamenyi be wodi yabo mariva kutoka mibunge yabo nchali babete bagwesokia na kwimurunganiria ase uburai butanyora amagenderero ase babete bakomomochia omo MCA Chirisia no mugabana kanjakisi nabo igomo women repawo Doris Donyatoto ase ogotaikirania chiria babete bako valiera nigo chinga kechiomo MCA we wodi eyuabete gago tebanga nabe gago molekera obo bose ebirero byaba menyi abo nako saba aba menyi Borogongo orwo gotwara obo toero chinga ki abegete emerobero jabene yokwene kinga obeire gako baikiraneria amagenderero alia abete gako baliera abamenyi bekenyero kyabo gitocho imeje wodi yabo mariba nigo besokire na kwemurungania igoro yo MC obo Dismas Trisa ase ogotekerania amagenderero alia balierete chira chinga kiche campaign bagatongaine para yabo gitocho korosa rigwe na milioni 8 bagatatari tukerimo mbanya ko bekento byaganeri babekire mebuko milioni 8 na simba rati na baigo aya maega yo gwetigana buna abanyakenyero na guchanga chibesa eri gwekorera magenderero anena soko eroserie bitacho chingaki abarayi babatigire magega tigereire sana muna intu aba mariba
omwesimigo Dismas Tirisa Osombi twachorete etwamochorete kuri ese tukia Bumariba tukamwa chikura 90%. Eke twamwete 90% ese Bumariba ward anyorete chikura 90% nero tangande kuri ese ward engima. Kende nkeyo anyarete gukora ese nsemo ya Bumariba. Igotogo sababa minto. Ona yarorekanira abantu abarobisi robong'ainire bwe kabare. Korunanywa metu kobuta nega sanda. Bakabona iga abato korone bisanda bakobutera. Igetache kyagerera mangana yarekanire gaiga. Nigo togosanga korwa Gitocho, korwa baroko, nigo tokoru korwa batema roche itogotera. Twagenda bake batero gorgoche korigia mache. Komenta nayo nigo bagenderete komomochia omwemisio yo bwerogongorwe. Kuwatikana nigakorokia obwanchireri asokwena na magenderero anene asebali bamusirete engakiye campaign boka. Omwesimiwa twachota Dismas Osombi ebintu aliyeteira na support abana chipasari ayago chora abantu bamwete chikura boka. Tirisa wati yabo mari ba primary no ege tuo toga kwa chikura misa 12 ogatewa no tokanye chinoche chipara etaraje abune kira bagire tokara kabana ko tuwa batamo kigo chichi sukuru ewate erebo Tirisa koreki kure to wati wa bare ndoro sana ime ile twakanire nyore mbali ko toroserie bitacho Chitarata gaiga echiwete twachira ko moteri abana bakoberekwa nabaigo bangina amacha torete chira na natoroseri bonega nabangina babekire mebuko chisiringe 20 chisiringe 30 nabagaka gaiga bakoiroseri nabaigo Asobwamo bono niko baboriria barai bonsi anene meye county ya Kisii omongina tonya toto ebintu byokonya gototogeri na notora bangina amangana roche tanya gokora kende yo toto na kiagende siko irisere no mulimo kama kawaida ntomonarete kurobo chibu na barengo mulimo igo naga sene no mulimo bwaye ntomonarete onyora ba minto bagonde na kwarenge stirisa mono ekere kwarenge stirisa mono ebintu bigendete gusarika ekere bango yeti bagonde ina inchutorigere rine bintu byatisa bya sarekire nare kene ngajigochanganya ebintu bigendete gusarika bono mugambyo monye twaji komorigi tomateibia mangana abana inchi bayo nyara ukwana tanya gwikera abana inchi bono ibamwete baja kweroserie bintu boka nyore Dismas Tirisa Osombi kuigweta mangana aya abantu bagejigu naye nyoto konyara koira no jara ko bakorera bintu na batagete njomo nya ninje bajage korwani weteraye kwena na amagenderero chinsemo chiosi kubatikana abantu nigo bagokora bonsi engakiyo bochori Alete serikali etokonye twabutira mache na bisana twarosire. kanda ase binyoro binde na bankonyora ngoncho kotomire chibesa matanga lakini ase kenyoro kya Bugitocho tinanya koigwo ncho kotomire chibesa no mahano se no bolimo Mugambio nchoke ngwato ikaranse tiari ase getare ngumbo gatoma barai bao ogatebanga estima koruboroko nigo tora banta bomo egere onyare gotobwatera ni estima ndo chenga ntorara nigo toreke misi para ibons pitu achorete moreite yo gwate nkoro ya bonya bantu Tirisa isiko arati isiko yiko ripoteria Ndizi TV kurwe kenyero kya Bugitoche kegotoke wodi ya Bumariba imeye bunge ya Bonchari riterane nkoro kwa Dipon Asanya Monchumulilia Ondizi TV ensema ya yomu MC Borogongorwo nigo abete gaote mangobere kuigwa ebirero byabo na gusaba abamenyi Borogongo oruokoba abato ereru tyangu turarango naralia ya omo MC abwate kubwatekananga nokorobekana nebirero byaba menyi ibensemeye eparende koru kenyorora egende nyabyeyo nyebegete program eparende nyebegete kurwese bago kali agwara preach nera ari chandegete para nere gweta kati ari tin komanya munego yete chiko enyia to kuchikoigura esokerio ni memoyi gosenya anturago bakoruka so tipare jingi pekete program na inde at finally ntugirene epo aho yamone na begete kajebeka entange reason nere ringa gende to anyebekete entange kini institution kia serikali kila alisa ndubwate polytechnic ndubwate primary ndubwate nyagitari even the church tukabeko ebo yaje karimo bahati mbaya wakalema 280 meters amaje tarora kana atokire nimbwate tisu tinga amaje ko ikatoke e contract mai wakana bono so far na baboli dise bago gira wante inkeringa ngoja bale banyere medipa akuangapi bale me anata boho
abantu banyora maji. So propaganda ni nyingi kuna kulikwa mara na TTO ngoro kunde Dismas Zombi must go. Where do I go? What have I done? I'm doing work. And very strong indeed. The facts remains. Again, don't carry. Kere suppose go korwa anta nyare go. One bunge gadi no mupira to fuako. It is a matter of reason and working, which I'm doing. And soon they will see. So the government of Mirivu, we are there to work. Siasa, they answer one mapema. Let them give us time to work on regards. Mwanchumuliria Ondizi TV oyuno MCA obeta kwiraneria ebirero byabamenyi borogongoro na batebanga obeire gakoigwa ogusaba kwabo nabekonekinga nabe gago nekinga obera wikirania chira chiria abete gako baliera asenchira yabene yokonekinga obeire gago ikirania abokereri anse orogongoro kwanendo mwanchumuliria Ondizi TV engana iyo soroboto no turach kogenda ase umutimoko oromoke kigima kone kinabe inkoirana ntobe tokogendera anemono kumurekera ayabete kakone kigwa ase lituko liria ligoro. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nene bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ayumwanjuwe gatasini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net iliyoko tuligirelia na wigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebere nenye nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwansu Bwomogusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngai omwana wembe bakaboli omwana Chingekero Bwomogusi. Nyangweso ni ngenda dingo ko. Nyangweso na ko ile ritime. Kora nyore ngabi. Ore tera abantu simanya gitinge tuabeta. Wanjireyo. Nanjire. Keraritu kori Alamisi enseye monenusu ya Marogoba. Echinenchi ngekero Bwomogusi. Tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa aziteyo
nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwale kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unato kuna okwerega obunobukano obukano bumbu agatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina bagubuleba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo ne chumbu cyo komenya asinga kiriaro ninga kiego chigocha kila rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera numwiroroye rituko rya ijuma chinsa isano ne mochia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barweiro sebo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barweiro mwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbejemo yomunwa bweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugutwa kiresimi asinamba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV omwanso bw'omugusi gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oisokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira rituko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubero igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gochera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabiru muchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora imirimo iri kwengo kora umwana ataraikie myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukuri ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri ijuma tatu chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
mwanchumureria Ondizi TV kwa nevene ase enchunda ende imemoroberio obwensa kiastonto kumurikira anemono ari robolito ase chinsemo chiria chiamangana amaya ayobeta kwanikigwa lituko legoro aso tukumurikira chinsemo ao kulende bono turabe tugwikirana ase county area county area ya Nyamira saba Nyakinyoro bense mochiria cha karantini babete bako bagoita abantu babere goikira bagosaga n'abantu babere anamono abo babere bagokora obuibi ase ensemeyo abantu abo nigo bakagerenga nigo babete kuiba chingoko nabo nigo babere bagochanda abanyakinyoro chinsemeyo ase okuiba ebisusu boigo nebinto ao kulende koba bakubitumika ase chinchira chitali chindonge boigo abande niko babete bago saganwa ase abanyakinyoro babete bakurwa ikuro entindi ase ondebwensi orabe gago toka namamocho anga buna ayonga mbali gochi goiteberna engana enga buna eyo engana bete kolenwa nomusakito mangana majia Evelyn Osero ebikore byobusaria nabaigobwo ibinigo byabere bikoene kiwasekerengo kegoro mono asensemo ya karantini yogotoke sub county ya Masaba North ward ya Rigoma ebunge akitutu Masaba county ya Nyamira negento kierera abanyakenyoro ko bwatwa n'uburoro ko bairera ko basaga n'abakagerwa bwo asebabere baitwa goikago kwa nabande gotoriwa n'abanyanyimbo magega yoko bwatania nebikore byo asobotko bugukira rero chingoko ikinde cyabwa tucyonze picyagenda eje bariete neyemo ande bono mpaka endera testini mbayigo totiga bariete baka bayigo te baka bachinguru no mugwate ko manyagari akana naye matoka tari gotigara mugondo chingoko toko iberu antori korara utubwato bukendu sana chinga kiechio nigo boigo baba gusagana amateyemo nako baure nibo asibarengete ko barusia obomoyo kenyoro yeita bosali bwa bale aro gutuko mu minto na cherwa amba gukorwa oruzi guchiamo ngino oruzi guchianga oruchi bezerwa 42 onde chibese nchire nyonge amugorire anga chibese okwa kugutuko kongerwa musini amateyerwa musini mubaka atindu ati akine nemna gwatu muna sanchu kurana ni gwatu igabana bana na batatu anjumite bora anite bana nemna gwatu muna ayo ni gwatu dichibona gwatu mu namo eberadia namo yo guchimana igoretro namo musisi 27 cyari ngora chonse chama ya toto ya singi bishiri babayini naini mungwano yo jibeka muguko utaka kontago libona chi urusi kiti bicyane wasimbegete urusi kisimi cya bateja bane kiba kinari gucyacia ugichomora kakubeka muguko bona bachomora ibintu bya bitarenge bike ungira chokoni umusano muyuri bwe cyae uria ungira chokoni na igori abana nababwate chingo ko 13 nabo batachinga ko 13 wasoka banira gukigeita nege kore kyabageti abange na monoko gikerwa n'abanyakenyoro abo bateba bunanigo bagucandika mono kwerigeria nje naje akanda bayira kanga kane ko rusiko nje ngo geitinyoroje sitimbu ati mono lakini barawe banyiriete pye bako motoroje batukutete igasusuwe bariete pyo twabere tokonya ko ira chiriboti asaba gambi twabere tokonya ko ira chiriboti saba gambi lakini bono yanyarikanire mobucharisizi yagiteka bwata bake abandi bairurwechera bono yangero kabali korengana na barabu obotumeki bwa marwana bumono batebire bokoirera ebikore bune byo koenekiwa asiba kuboria abagambi benseme yo nabo igo abo bisabo borendi koenekia bunanko bwatira na bare erioko yakora lakini ekegionse gekoreta na amaru ari gusira abagambi bari gwanja basiria amaru pi kende kengiare koba bona amaru aya naragerire abantu bakari gokomba kurubunchari n'abandi kuri mochenu n'abandi bekenyoro bono bago tutorerize twari gusaba na serikali ekoromukia gusiria marupi egekwera naragerire ebintu byonse bikoba bono nigo baganire serikali ko batingerio borendi eriogokeania obusaria se chinsemecho abayi batuchandire mono ndori korana turare tore bakoruisi baka ebintu byose tobekere bikomoreka security baenene no police tobekerwana igo tuchandigite mono twaro saba serikali yetu bwa simono abo ibyo bonyara bo keana ase kenyoro irinde na rietu environment yeito iranyara ko bake okina asobo sario bo
bokeiwe bonyara kowera ase ekenyoro babeire batuchandete chingoko nchiebuma chianwe ngima nande bachire karantini rero giatoka ntuo toroche ng'a twachandikire mono tokonywa na serikali egati ebintu ebyo babeire bakoiba ng'abone chingoko amatoke ebisusu egati yebinde binke ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero mwanchumulilia Ndizi TV ningana yogo ichania kigima anemono ekero konyoranga abasaye barabake bako baba gwesonania nobo salia baibire chingoko baibire bisusu naye kero kuligeria ase chibichechu niko babete bagotuka nga babire bakonyenya egati echingoko na gochaka nga korosia endagira engana yogo ichania kigima as tokuba sabanga abasaye tiagwesonania namangana angabuna ayo onoro chinga abande bakaba bagoicho kigima asense meyo engana etali engia abasaye genda mugondo genda muleme tigamanganaya ayokora ebintu bitali ebironge kolino mwanchu muri Ndizi TV unanekose binaboko ndo tubwata sumtandaito Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News atakama mtandaito www.ndizitv.net ndo chingana bange bagasomye mu video wensa kimambi ya abono tubwate oyomo okurukunga Christopher Atandi kurwa aborangi kenyambi awatebangu with my beloved wife Lydia Kerubo hadi tamati be blessed embori ya mosensema kurwa ogembo new stage mboki echebuya emambia ngija gochia aseruto nyabuto Samsona Ongaga my wife Martha Gesare Ogachi amka wote tujiunge pamoja kwa kila jambo Ocharo William watching live from Sensikisi Ruto Nyabuto from Saudi Arabia watching Ndizi TV emambia engia asema mominto bilia kemunto Enoch Mochere kyo nege kore kyo kumia muno ekero ambulance korwa asense mire koroko komnyo ekoba nga imekuwa gari ya traffic ekomnyo ke egari astimbero chinene ingana yogo ichania kegima ndo chinga Kirandi Dennis watching live from Manama Bahrain Kingdom ndo chinga Lydia Nyaboki korwa Nyansakia AMO asemo korwa ase county area ya Nyamira nigo autobuatia asimambi jabono ndochenga Dolphin Amora good morning it's another new beautiful morning our loving God has blessed us glory to him Joshua Mbuyatirimba good morning from Nairobi Ruben Center na my wife Dorka Kurubo na my beloved son Carlton Tirimba ndochenga honorable Julius omosomba tebanga kurwa kiumbu kurwa ansemeria ya matutu settlement scheme Nyamira County nigana tukubatu moroberio bwinsakia asema yabono Dominica Nyabuto korwa keumbo amasago best tune akondani mpaka tamati Ritunda Green Karen following Fred Moga korwa Nyakenyo Minsia Secondary watching na boygondoche Zablona Palma Okoza following live from Ayora South Mugirango gatia bari bande tukotu murobiri mwensa kya ase imambe ya abono kolino mwanchu muri Ndizi TV na botambe entunda ya kabere ni gotokoba togosoa ase amagazeti astra tukumulekera egazeti ya The Standard ne gazeti area ya Daily Nation kwa ntara sumutu mokomoke kolende kina binko yerana ndobe togosanga naye anemono igoro ya yalia airo bolito ase amagazeti Ndizi TV obwansu bwomogusi omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakirezimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase
ase email ya ndiztvnews@gmail.com. Voigo na bugotonyora ase mitandao yaito. Buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News. Nabo ogututarira sikia bisichito. Ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ayumwanjuwe gatasini kya Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebirnenye nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bwomugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba. Akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigoto kuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesimiao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime. Omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana Chingekero chomugusi Nyangwezo ni ngenda tingokola Nyangwezo na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire Kerari tukori Alamisi enseye monenusu ya Maragoba. Ekineki ngekero ky'omugusi tukuna gukwanira egentekenene n'okuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana amanzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwale kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna okwerega obunobukano obukano bumwe agatumekire engazi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maukuru nsara maya batina bagubuleba engenchendi omuntu urekoba n'abantu abangai naenda abanne iga bare kumwachinga njo n'echumbu cyokomenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kila rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yokwera Numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano nemo chemugaso nasiko gichana Omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo bwana Okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga
tutebe abantu abanene boka gose none muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira rituko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro iyobo chenu obwo mobero ekoro breast cancer screening inabo omuntu atakire korera every month siku ya 10 after period obwo bekara boko gochera turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora imirimo iri kwengokora. Umwana ataraika emyaka 5 omutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ebintu biri abareri b'omwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future y'omwana oyo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukuria ijuma chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukuria Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu cha mugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao. no mwana w'ekyanga kya mitumba kirajya abana amo n'abantabanire na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogocha se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karo kinyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kogenderea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells butambe kuruwo mucyobosongo edukaneye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugorya umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back.
Asomo Kenya uru superstore sionyo levi. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge aseregwe tanya chinse emiyemo na 50 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 weka year 4 asibabu ate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na bwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 weka year 4 mbabwate bintu byokobugye muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chikosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli ya chikosoli nabwigo usire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigoba guchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigoba gutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabokubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 cyanda eyemo 32 cyanda inye isaronemo wose inoti 32 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno koringori wa maiso na koena nebirore korigereria maino obokoreri ibwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boygo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka samaga cha New Sansoram barabara nesteje nene ye Kigali egoroba entangani asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Supermarket ya Kisi Mart bono nigo bachakiro murubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni obusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chi mesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table banners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisi Mart Supermarket, the only man saver in town. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yiri guriri gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibye katibintu binde aseli guri lyensekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka na bwigo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi uva chi basi chi dispenser mbabwate bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer
blenders, chihita, table banners, nebintu binde byokutumeka estima buna bono, TV guard, wall brackets, chirimoti, chivetri, chinvata, chisocket igatie bintu binde ebinge. Boigo, ntubuga tumurubulio oli papole pole, asugwanchiru wakanere bintu ngorangora, weka wakolide, inyura, asumurubulioiga, amachiko namarago, kubwatiwa, niko bago tukemeyo mocho kisi, asenyombe manyekantabuna Acacia Plaza, ground floor, Garnet Electronics, iye nidukore igene, ase bintu biri bigutumika estima, ase ligolire nsekegima. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki ya Omogusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana gucingekero cingiya cy'amasomo bono skuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisii Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho nalyo lichibuliao niko babwati birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwati nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aborokiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu naboigo babwate cimbo cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawo mwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya naboigo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megirige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi bwigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umano aranyore cisemi elyo asaserie asajiga nigaragiya ako mwana mazingira maya yogosomera niko bwigo bagukina ci talent cy'abana asibabwate scouts music group nemecheso ao onyolenga aigabuigo nibago kinyumwano kibo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirera muretu mwano anyora masomo aigoro Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Tumuriria Ndizi TV kwali vene ase entunda yende entunda yakabere imejo moroberio
bwensakia ase buna botambe tokumulekera aya irobolito ase amagazeti egazeti kumulekera ni gazeti ya The Standard na boigo egazeti area ya Daily Nation askolinde imambia bono turabe tuguchaka kumulekera egazeti ya Daily Nation as egokwanera igoro yabasani batatu bomokonyi bomurai bwenseri Gathi Gachagua ababete bakulingoligwa na kuboligwa na amabolyo n'abatuki bamangana arengete oboke bago na boigo obozalia egati yabo nomo gavana omokoro na boigo omobunge korwa Orogongo rolia rwa Mount Kenya ose Orogongo rolia rwa Nairobi anemono inkubatikananga nokorobekanuko niko kwabete kuiriranga abantu bose omuswado olwe chibesa gwakirwa inse na boigo okobunwa we kamati area yaba bunge aniga ocha boigo chingaki embeo endrete kugusa kubwatekananga nonyanga nekerenga kiganetinga komwaka isiko omokonyi vomo rai bwense Rigathi Gachagua boiga The Standard no egazeti ya Daily Nation hengo sabo kwa birwa soko bikana kwinganejo egazeti ya Daily Nation ni geukwanera igoro yenjera oyobete gago chorwa bose gako ba omosemia weserekali omochore asamalita Dorcas Oduor ibuna aberega ukina kurwa sekerenge kemogoikira ase abere egago ikera boigo egazeti The Standard yani gazeti ya Daily Nation ni egokwaneranga nenchira ensemo eliabo sekerenga yokogania ko mo akaisiko oyokabere umurai bwense nyagosira Daniel Amoy chinga kichiria chekup ya 1982 yabete igekuirira amonchirio anemono ase eserekali toskeboso ikasepeji ya kabere nigo ebibago asenseria haiti bachakirotumika chinchira au anemono chinga ki ese giendete kigima ne chinga ki aba Kenya osaba nyimba ba Kenya na bali baiti bandrete kubwaterana aze oko oba seria nabo kubaruania ebibago bono nigo babiri bakorokananga nigo bakwebisa nabo igo bakubasagana ase ngana ekorokunga Gorilla Welfare ase tukuskoso kase peji area yago gatato omutakanwa o Jacob Juma nigo abere kwenyora ase arakungu eyonkubwatekananga nigo ekina kiabete gekobekwa ase kigambero ekyo getabete kogenda ase nchira ya aganete kegima ase von no ali asa kungu ase arabe nagaraba se gwakwa isiko nigo omubura kayo busumutakanwa o Jacob Juma abete bose Jacob Juma ni gabete gago sirio bogima bwa chingaki abete gakoraswa kakurundi galia ye anse para yangonga roda engana yalenge jogo ichania kegima toskebosio weka ase peji ya kaniga The Standard nigo abasani bagashagwa babete bakulingoliwa na kuboligwa amaboli kubwatikananga nokorobekana okukwaba kwakonekirwa ase county area ya abose NCA ya Kenya ingana yabage kwirira abasai abange gusiria amagimana ndingane nige gocha chingaki nonyanga nigo embe endete kugusa busichingu manchi endete kubwatekananga nigo abete gako enekinga niga abete gako rigashabo ni gakomochigwa anemono arorokanirenga taraba gako bwatesia eserekali buna ebwendrete ase ensemo jabarai nigo babete bago sanga ne bagukwana amange mono igoro ya ndrete ime Orogongo oruo astro chinga Sabina chegate banga omorai bwense Ruto na bwendrete abega kunyoranga nonyanga babete bagotwara chitobauti egatiere noyokabeire omorai bwense Uhuru Kenyatta ngakite arigetie ku mwaka isiko toskebosyo epeji ni ya
epeji kubwateka tano nigo esigendrete imeyoro gongorori rwa coast kubwatekana nga nogosogwe ase cabinet komo rai oria oyo kabeire omo bosoyo kabeire omo governor we county area ya Mombasa Ali Hassan Joho asebono engusanano endate kigima asibali balingi asikiama kerie ke UDA batarochi buja yenko bwatekananga egati ya kubwatekananga nokoegwa kolia gweke rogo keria kiobo waziri anemono asara chikotenenera obuyiji bwa madini na boigo obotenenku bose uchumi ya enyancha tusikibose kase peji ya gatano nemo ne ukwanera igoro yomo tenenerio Nation Media yobete gago kolerwa omuyega anemono chinga kyare gosoka korwa ase ABC ase kolende tusikibose kase peji ya gatana kabene ukwanera igoro ya Dorcas Oduor oyobete gago chorwa gochikoba omosemia bwe serikali nene ase ense ya Kenya tusikebosio goika ase peji ya gatana gatatu nigo abaseneta baligetinga babeire bako mulekera obokoleri ase county area ya county ya Kiambu ase yabeire korokananga nebwate amamocho anemono alia jobo kurumi tusikebosio epeji ya 10 ni ekwanira igoro encheraba science babete bakonyora ose babeire bagwaka hatu enene anemono asokoligia eliogo lirabe ligokonya ase okobwenia oborwire bwe risanku monchi muri News TV abono na ikiro mwere kumurikira gazeti ya Daily Nation wonde gatoso ase gazeti ya The Standard bwe gatorenga naralia ya amurekire ase gazeti ya bono koneno monchi muri News TV nende kunyolinga imambi ya bono ni gotorabe togusanga nomogeni omogeni kurwa ase county ya Nyamira oyoro mwaziri otenerete amangana alengete oboremi akorokunga Alice Manoti oyorabe gago sanga naintwe ase emambi ya abono igoro ye meroberi babegete ase okone kinga babere bakogendereria oboremi ase county ya Nyamira nabo igoni gatinete amangana alengete obotugi obwa abwechi obwetugo au naboigo oborubi bwechinsu se igo monchi muri TV kera chikora ga ensa monenusu ntobe togosanga nere ase enchera yobo ikiranu koleno monchi muri Ndizi TV togoska ase gazeti ya The Standard nigo emurekerete anene mono igoro yamangana aliarengete ababani bobolimo epeji ntangani emurekerete amangana alengete ababani bobolimo se serikali yaberege kobeka emeroberio au anemono se okoenekinga babeire bagokora obubani bobolimo se chikanisa chitari chindonge kubwatekana nayo nigo amachiko arabe gago etigwa bene eline kwenekinga ngochikumulekera vale ase amagima yaba menyi borogongo bose ense ya Kenya yenkubwatikananga nogo kina kwa mangana alengete obubani buboli masabanta bange babeire bago Syria amagima abo asenchera yobo tutukanu asebo igazete Standard page ntangani molekeretenga niga borokia babeire bakoserelia na barabe bakogenda ase umugiro kubwatekananga noko nyorwa kwe umushara epeji akabine ukwanera igoro yenchira Ruto abete gakomochora Oduor gochikoba omusemia omunene we serikali asarabe gakoba omusubati omutangani gochorwa koba omusemia bwe serikali aseboigo arabete buna omuwaziri bworogongo rwa Africa East Africa ehase ekirogo ekyoboigo ni ukwanera igoro
yenchira umwana atebanga umunyaruka oraila bose umwana oraila kisiasa abete gago chorwa vene na kobanga no morai orabe gotinenera orogongo rwa East Africa bose cabinet secretary orogongo rwa East Africa toske bose ikase page area ya gatatu nige kumulikiranga niga borokia babeire bakogosereria na bara bakogenda ase umugiro kubwatekananga nigo baligetie go chikomentwa omushara ase abokoleri bwabo nigo babete tabanga nigo wikira bono igati yamagani abo abete bakurwa samatukamaega ataraba gago ikirani wonya serikali ju ikirania okugani kwabo anemone collective bargaining agreement yu mwaka 2021 2025 nigo bara bakirana asumugiro omutienyi okianda epeji ya kane nigo kukwanira anemono igoro yemeroberio ebekire anemono ase ogochi kurwania nabo igokora aba egenwa osabarandia batali abekene aba egenwa balia abekene ani bali batali abekene nigo amachikara chigwetigwa anemono ase okurwania amangana alengete buna ayo epeji ya gatano ni kwaniranga enchero monto arabe gakumanya igoro yechidini chitari echieken ingana entangani nigo okoranga nigo bago tumeka chinguru chinyinge bago tumeka amalieta arama nene kigima nabo bali ko otorana nabo goncholia amagima yabantu nabo igo bago kani abantu mbako bago ikange abantu ni bechinka chiabo bakurwa mangana angabuna agotebya abantu bako bako arua chibesa chiabo na kwerua bosekurwa ebingwanzo epeji ya gatano nemo nigo kwaniranga nigo ekamati eligetinga oroboti rwe miaka emerongo etato oruo rwa betero kwenanwa ase oyo kabere umurai bwensinya gusira Daniel Arap Toroitich Moi robe rogo ikiraniwa ase enchera yabene buna enchera yogo chukuruania chidini chitali echiekene epeji ya gatana kabina nemone yokwanera igoro yenchera egetige chindege ya Jomo Kenyatta International Airport kirige chigo chukwana nwa gochia ase kampuni ya Aldani Commercial epeji ekobwatia epeji ya gatano na gatatu ni goyokwanera igoro yenchera omo roberio oligeti mwaka isiko omukonyo muraibwense Rigathi Gachagua bose kumurusia abisi obeire goko ireranga okobagekana ase abaraibare ime ya ya kiamakeria kia UDA ase litkoligoro omo seneta we county ya Kiambu Karungo Wathangwa abete gako mumochi muraibwense Dr. William Ruto asogokira chingaki emeroberio yoko mwaka isiko omokonyo ye endrete ase ensemo yende abarainigo bako muchia Cleophas Malala asokoba igati abali bali maega yogo turubana ime ye kiamakeria kia kia UDA askolende ensemo ya Malala betabanga ere mbali etarigo chigwanchera na engana eligetinga noko mwaka isiko Rigathi Gachagua toskeposo ikase page ya kiande kwaniranga nigo ekiombekeri kia IEBC goikera bono gego kebwateli kabesa oseri deni liaba wakiri iliekerengo kia 1.9 billion buna tuabete tokumanyigwa anemono kubwatikananga nenchera aba obisaba lia ba IEBC babete bako manyia ekamati area ya Public Accounts Committee epeji ya ikomi ukwaniranga lituko ndiria lesirikoba ase litukolia ankyo aboroki aba waziri babete bagochorwa nomuraibwense barabe bako lingoligwa avene ase enchira elia ya avene na kwene kinga bali barabe bagwetia amarago nabo igamachiko abekire babeire bago etigwa epeji ekobwatia epeji ekomine moni okwaniranga
nigo omusacha oyomo are ase kongo busale birero kubwatekana nga nigo abeire gakubuligwa gukwanira igoro yobolemo abeteka kugora obwekerengo gya 350 million kabwate emyaka emerongo ebere nemo ingana emulekera asobwagare asigazeti yo abono turachukira mweli wo kumulekera amagazeti ase emambi ya abono kuri no mwancho mulilia Ondizi TV lichukulia lero ningende kunyulinga nigo turabe tukusanga no muwaziri korwa ase county area ya Nyamira otenenerete amangana alengete oboremi obotugi na boigo oborubi bwechinsu Alice Manoti nabekira na ime ye studio emambi ya abono nagosangana intwinga bune county ya Nyamira nchera kieye vero betie ase ogosira abaremi ase igo abategereri baito anemono kurwa se county area ya Nyamira mwabere mokuboli wa gutuma amaboli ino naboigo sanga abirengerelio bino naboigo umwantu Ondizi TV na boigo nabogo baboli asingi njomo bwate obumanyi ase obolemi ngana nere obaligeti kumanya igoro yobolemi anemono astrato kwanira igoro yechinchera abaligetie babegete merobelio yogochi go check yabose kolingolia amaroba busasa umurimo ikamelero soil testing ensemo yende boigo okwena na chimbego chia ase chiombe chiria chire ime county ya Nyamira babere batebanga chieri chichinde chinke cheke gusi ya mbabwate mbego erengi kigima yokwena na guchia ase abalemi eyira bakonyanga anona abalemi konyora ligesali ntoto kwanira amange angabunayo asigo amugene tukaraba ikirana ime studio ntoto kusanga nere ase obwagara tobasa usuka tobasa konyegera mwanchu Ondizi TV umuroberio nensakia gendero tobwate nkwira nande ase kaketeri getambe tetorasiomia ase chiduka Ondizi TV. Ondizi TV. Obwansu bwomogusi. Kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa